Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, bengket kita ku bas bahan PA kategorialta bas minggu enda, si buat i bas bahan PA Moria nari, sope denga sibenaken ras kita rende muji Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, aloken kami kebenaren kataNdu, Tuhan si ngajari kemahenNdu bage pe perpulungenNdu. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken kataNdu. Amin. Si jadi bahan PA man banta i bas wari enda e mekap Jeremia pasal 8 ayat 4 seh ayat 10, nina bagenda kata Tuhan. Isuruh Tuhan aku melasken kata enda kempak bangsana. Adi guling sekalak jelma lanai kin ia keke mulihi? Adi sekalak jelma papak lanai kin ia mulihken? Dage engkai maka bangsaKu kenca ia erkusur nadingken Aku lanai mulihken? Leket ukurndu kempak gana-ganandu, e maka la atendu mulihken man bangKu. Megermet Kubegiken, tapi la kam ngerana kerna si bujur. Sekalak pe kam la lit erkadiola kerna kejahatenndu, ise pe kam la lit si nungkun. Kesalahen kai kin si enggo Kubahan? Sekalak-sekalak ndalani dalanna desken kuda kiam ku peperangen. Perik ondan pe tehna katawari paksana mulih. Nderapati ras kalimpines pe tehna katawari paksana miser. Tapi kam, o bangsaKu, la itehndu undang-undang Tuhan. Uga banci maka nindu kam pentar, dingen tehndu undang-undang? Nehenlah. Undang-undang enggo iganti kalak si beluh nuratken undang-undang. Kalak pentar si lit bas kam enggo juru, sengget dingen kena siding. Enggo itulakna katangKu. Kepentaren si gua kin kepentaren e gundari? Dage Kubereken me ndeharana man kalak si mbaru reh, erkiteken kerina kalak subuk i bas si kitikna nari, terus ku si mbelinna, kerina ncari arah dalan si la bujur. Subuk imam-imam, bage pe nabi-nabi, kerina nipu bangsa e. Terjeng jenda pengogen kata Tuhan, juah-juah man banta kerina. Apa yang kita baca dalam teks ini? Si ibaca kita bas teks enda e mekap situasi bangsa Israel si enggo nadingken Tuhan, si nggeluh i bas dosa. Si enda peristiwa enda sebelum pembuangen ku Babilon. Kai si terjadi je? Si terjadi je, mari sinen. Arah piga-piga perumpaman si peseh Nabi Jeremia si isuruh Tuhan banci siidah uga situasi bangsa e. Si pertama nina e mekap, kalak guling lanai kin ia keke mulihi, kalak papak lanai kin ia mulihken. Artina, adi siidah kalak dewasa ya, kalak dewasa, adi guling ia, akan ada sikap refleks dalam hidupnya, dia akan bangkit berdiri. Dan dia akan berpikir, "Mengapa aku terjatuh?" Dan itu akan mengajari dia untuk kembali tidak jatuh di lubang yang sama. Kecuali danak-danak. Guling ia ngandungken aja seh si angkat saya begi. E pe bangkit begi. Tapi kenapa tidak bangkit bangsa Israel dari dosa mereka? Bage pe nina, adi papak pasti mulihken. Iya, ketika kita berjalan, enggo lanai bagi harusna, kita akan mengambil sikap. Kalau kita tidak tahu, maka kita akan kembali. E insting alami kali. Tapi kenapa ketika orang ini berdosa, tidak pernah kembali kepada Tuhan? Kepeken nina jenda ndai, alasanna adalah enggo leket ukurndu kempak gana-ganandu. Ya, enggo leket ukurndu kempak gana-ganandu. Bage pe tidak ada refleksi hidup bagi kuda kiam. Wih, bas peperangan, penuh amarah dan tanpa tujuan. Oke, ya. E maka igambarken ka pe i jenda, i bas ayat si pepituken ndai, periondan pe tehna katawari paksa mulih, nderpati kalimpines pe paksana, tehna paksana miser. Tapi kam, o bangsaku, kai maka la tehndu undang-undang Tuhan? Kepeken enda ngajarisa, maka kualitasta si tuhuna enggo lebih bawah daripada binatang. Itulah dampak daripada dosa. Ketika kita dibawa, digiring oleh dosa itu, sebenarnya tidak ada lagi naluri kemanusiaan je. Bahkan lebih rendah daripada naluri binatang. Luar biasa. Dosa itu membuat sangat buas sekali. E maka dinendu jenda engkai maka bage kepeken i bas ayat 10 enda. Enggo luar biasa kepeken situasi. Nina bagenda, erkiteken kerina kalak subuk i bas si kitikna nari terus ku si mbelinna. Berarti tidak ada yang tidak melakukan dosa. Mulai danak-danak seh ngadi metua, enggo lanai sada pe ratur e. Nina subuk imam-imam bage pe nabi-nabi, kerina nipu bangsa e. Luar biasa. Kalak pentar, imam, nabi, kalak si kitikna, si mbelin, semua elemen sudah berdosa berjamaah. E maka disiterusken baca ayat 11 enda ndai, ibahanna tempa-tempa pinakit bangsaku la mekelek. Dame nina si tuhuna labo dame. Memang benar. E maka dampak si deban kai ka la meteh mela. Lanai meteh mela. Ya, artina memang situasi bangsa paksa sede, arah perumpamaan si ibereken Jeremia, benar-benar situasi yang buruk secara moral dan spiritual. Kai nge enda erbahansa? Karena dosa mereka. Leket ukurna man gana-gana, berhala. Apa yang diberikan di sana? Kebebasan tanpa batas. Kebebasan tanpa batas. Sura-surana banci pebelin-belinna je. Kerina banci erdalan. Dosa itu tidak masalah bagi mereka. E maka enggo luar biasa kal situasi enda. E maka kai dahkam pelajaran enda man banta? Pelajaran e mekap, adi aku ngidahsa, dosa e erbahansa manusia enda lanai meteh mela. Bayangkan, banyak sekali jenis-jenis dosa yang dilakukan manusia, dan ketika dia melakukan itu, sebenarnya dia telah memutuskan urat saraf malunya. Bayangken domin, sebagai contoh saja, aku lit mbar sekali PA bas gerejanta merenda, ingan kami melayani sebelumna. Ningku bagenda, "O bang, taroklah i bas kam rende-rende, i bas ingan-ingan si la mehuli ah," ningku. "La ingetndu kakak, la ingetndu anak pe. Tapi nen min kacah," ningku. "Nen kacah, kacai bandu joget-joget kam nen. Ciga nge atendu ngena dirindu ntah lang," ningku. Jangan-jangan memang kalau kita membayangkan orang lain, ya apakah itu keluarga kita, teman kita, ya seolah-olah kita tidak ada masalah bage. Si nen min dirita. La nge akapndu mela siakap e tah lang. Ya, bisa jadi kita merasa diri kita lebih baik dari orang lain, atau mungkin orang lain itu yang menyebabkan kita berdosa, bisa saja. Tapi lihatlah ke dalam diri kita. Enda me si lanai lit i jenda. Maka pelajaran penting kal kuakap enda man banta. Ya, mari. Dosa itu akan membuat kita tidak tahu malu lagi. Tapi nenndu, refleksiken. Kalak enda lanai sempat merefleksiken dirina. Enggo kutinggal-tinggalkenna Tuhan, tapi la lit kalak si erbelas si bujur. La lit i jenda sekalak-sekalak pe ngatakensa, "Kesalahan kai si enggo kubahan?" nina. Tidak ada refleksi. Itulah yang membuat kita tidak tahu malu. E maka tidak sadar diri, ya, tidak sadar diri. Ya, lanai kin sibegiken sora pusuhta enda pe. Langa disalah saja, pasti ada ya alarm dalam diri kita. Pasti ada alarm dalam diri kita. Contoh saja dehndu, sibuat saja umpamana sen nande tengah-tengah jabu, la kita ngata man bana. Ada sebenarnya, "Ih, erkailah aku bagenda pe, kupindo gia me banci ateta." Cuman karena kita membenarkan pikiran kita, "Ih, nderbih pe kupindo la berena," itu akan membuat kita tidak sadar diri lagi. Leket ukurta. Memang dosa itu akan membuat kita bernegosiasi dengan diri kita. Iya. Enda mah kitik nge enda. Dosangku enda ibandingken dosa ah, bagi erbanding-banding ka kita. Mungkin leket ukurta man dosa ndai. Ketika kita melakukan sesuatu, kita bandingkan diri kita dengan orang lain juga. Apa hubungannya? Toh kita yang melakukan dosa, kenapa orang lain yang harus kita sangkut pautkan? Enda pe penting kuakap, penting. Ya, ini kan dosa kecil bage ia. Ah, besar juga ini nggak apa-apalah, Tuhan juga tahu. Tuhan juga tahu kok, Dia juga maklum. Oh, ini kan benar-benar luar biasa ya. Pengalaman bas kegeluhenta memang ini benar ini. Benar. Atau mungkin kita merasakan, "Ah, inilah dosa yang terindah." Dosa yang terindah. Maka mengajari kita jangan lagi leket ukurta ku je. Banyaklah. Bisa harta benda, bisa orang, berhala-berhala, sen, pasti deban negeri ini. Kita menipu diri kita, menipu orang lain. Begini tandai, dame nina situhuna, tapi labo dame. Benar. Seolah-olah kita baik merasakan itu semua. Tapi tanyalah, apakah kita memang merasakan bahagia? Dosa itu tidak akan pernah menghasilkan kebahagiaan. Dosa itu tidak akan pernah menghasilkan kedamaian. Perlu. Ras terakhir, tanpa arah bagi kuda ndai si masuk ku perang ndai. Memang kita digerakkan dia. Dan itu membuat kita hidup kacau. Gitu. Kacau. E maka, kai nge enda harus iban? Kai nge enda harus menjadi respon kita? Ternyata memang tidak ada yang kebal atas dosa. Tidak ada yang bebas dari kuasa dosa. Semua kita terikat. Kita akan digoda. Jadi jenda ndai mulai kitik si mbelinna, imam, nabi-nabi, orang pintar, semuanya. Orang kaya, orang miskin. Kita akan selalu berhadapan dengan dosa itu. E maka labo lit si kebal. Tidak ada yang kebal terhadap dosa. E maka responta kai di jenda ndai nina mekap, kembalilah kepada undang-undang Tuhan. Kai kin undang-undang Tuhan e? E mekap kata Dibata. Maka aku di responku, ya, dengan bernyanyi, berdoa, membaca firman, itu akan mengingatkan kita. Itu akan mengingatkan kita. Gelahna kegeluhenta enda natap kempak Tuhan. Semua kita akan berjuang dengan dosa itu. Bagaimana melawannya, menolaknya, bagaimana memilah-milahnya, apakah ini dosa atau tidak. Tapi dengan firman Tuhan, dengan pujian, dengan doa, Tuhan pasti menolong kita. Rende kita i bas kita nehken persembahenta. Adi ras Yesus malem naring pusuhta, iperdiatekenNa me kita ban kelengNa. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenNa kita isampatiNa. Malem me ate, je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, pusuh pe jadi salang. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kebenaren KataNdu. Maka kami nggeluh i bas kebenaren Tuhan. Ajari kami, Bapa, sabap labo kami ngasup adi la kin Tuhan si ngajari kami. Tuhan, ka dage si masu-masu persembahen kami, Tuhan si masu-masu kegeluhen kami, kesehaten kami, ras kerina dampar geluh kami, gelah alu bage Bapa megegeh kami bas keleng atendu. I bas gelar Yesus endesken kami kerina toto kami enda, janah tamlasken pertoton Tuhan. Bapa kami si ni Surga, gelar perbadia min. Erlah min kinirajanNdu, seh peraten i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami dur si ilat nari, sebab Kam si bere kinirajan, ras kuasa ras kemulian si dekahna. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat PA man banta.